Anya laki din! At tuyin tim paalam adanaw, nanang. Yalaan nakpaiti kanak at tinapay. Uwin nanang. Palaman ang matan maton, Sige nanang. Adda ka di pa'y pangibaunan nyo kanyak? Awanan. Urayam ti ayab ko no madamdama. Wan, Way, nanang. Anya ti iparamid nyo kanyak, tatang. Ilutem man tinasakit asakak. Way, tatang. Dahito'y makanawan asakak tinasakit. Mala, iya si digyo kanyak. Ti sa kayaw, tatang. Atoy, up. Ay, Diyos kay. Nagbangsit ti sa ni tatang nyo. Kapit-pitak. Oh, ay nanay. Agat siptik tak nyo. Ano mo na to sa akin ngay? Napanglupay kayo siptik tangkay. Nay. Apay ngagtantalamitim ka, mataon. Ha? Ay, awan? Tatang. Ala, ilutem mo tisakak, mataon. Nagbayag ka laki din, aya. Ay, win tatang. Dita. Ay, dita. Ay, nasakit dita, banda, mataon. Ay. Dito yung kaday, tatang. Wawawawan, mataon. Dita. Ay na. Ay, nagganasan ang mailaw. Ay, naglaing ka nga agilaw. Mataon. Bayaw, mataon. Ikatangan nagmanitino mag-nga-arak ititrusina. Uy na bayaw. Mudto yan di paggatang ko iti arak. Api ko mga ikan ka. Sikat ang gastos. Anya? Anya, laki din ni bayaw. May salang nga botelya ti arak ti katangam. Awan nga min kwarta kita. Iso asikapay lang ti gumatang iti arak kao. Sige, bayaw. Okay laing. Dayta ati bayaw. Saan ana imot? Urayan na nga rudan bayaw walay. Hinak gumata nga iti arak nga inumam. Aglabakan samat bayaw maton. Way, ipag. Naurnong ngamin timurang may kanimanang mo abiray. Ilabang mamit nga ro di braken pantik. Ha? Jak ngamin masangot ti aglaba bayaw. Sige, ipag. Itad mong kanyak jay brak yung pantim talaba. Mabit lang bayaw ha. Inak alaan ijay silid dagiti ipalabakken ka. langam tinabambanog maton. Ha? Uwing bereng. Nagaruti na ramid ko itinagmalang. Maton, anong samlatan ti ugali ti pamilyak Naglaing da nga agibaon. Okay laang kanyak, bakay? Duapay lang ngamin alawas ana ikamang ka iti pamilyak maton. Patsyak nga agbalay tumatla ti panakilangan daken ka no agbayag. Ayos laang, bereng, bakay? Nagsingput ka lakay. Oray no ibabaon da ka dagiti kakabsat ko. Saan ka latang agrik-reklamo? Okay laang, bakay? Di kamot ngamin matulungan nga agtrabaho diti balay. Tasyak pay laang mo ti agtrabaho para kadata. Okay laang, bakay? Ala, maturog ta nga rodan, tanay. Rabi iuna yan. Nagalas, di pa nagsasaw ni maton nga asawa ang biray. At daayog na. Kasjay at talaga ti panagsasaoda, ijay lugar da, tatang. Kasla mga asar no kasarsaritak, nagatidog ti ayog ti sauna. Makapasuron. Aw-awatan nyo kadilat tan ti asawak, tatang. Di yun dilawan ti panagsasauna. Napananaya ti asawa ang biray. Adamat ijay likudan ti balay nga agbalbalseg. Imbawon itay ni nanang. Sige man nga raw, tada pangibaon akin ko ano madamdama. Anya aya ti pangibaunan nyo kenkwana. Tasyakon ti mga ramid, tatang. Kabailam nga raw, tagpo ka ni ti kawayan. Ha? Nilangin mataon ti baon ka nga agpo ka ni ti kawayan. Nalpas ka kaday na nagbalseg mataon. Ay, kitnalpasin. Tatang. Ay, gaski ka. Nagalas ti saom nga dayog na. Ha? Pasensya? Tatang. Apay, di ka makasaw iti limpyaw, mataon. Kas ka lamang luklukaw. Ha? Isuma ngamin ti panagsaok, tatang. Diyak mo ito mabaliwan. Tatang. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak? Ada, ingagpukan iti kawayan. Sige, tatang. Kalpasan na makapukan kay iti kawayan. Aramidam apapag apagiddaak. Wen, tatang. Mala, agtignay ka nga rudan mataon. Aramidam maun, ti paparamid ko ka.
Das siguro na ito'y napukan ko akawayan nga ramida kapapag ni tatang. Bayaw mataon. Nay, si kamot gayam, bayaw wilay. Baon ka man bayaw. Pangibaunam kanyak, bayaw wilay. Gaman gumatang iti sigarilyo ko Teresina. Ha? Ikan na nga ron iti kwarta paggatang ko iti sigarilyo. Bayaw. Libre nagpailang bayaw. Awan ngamin kwarta kita. Anya? Anya laki din ni bayaw. Agpanunod ka pailang. Ilibre na ko niti may sa akaha sigarilyo. Mabitlaang nga raw bayaw. Igatangan ka iti sigarilyo, iti Teresina. Siya amin yung tibaw da. On mo araramidin da. Ay, agan ano saklatan na. Tanay kamkama nga kit nga rab. Ay, nalpas kon anaaramid ti papagapagidaan ni tatang. Maton! Ay ayabanak ni nanang. Maton! Umayay, nanang! Saan ka pa anak ka inaw itinanganan tayo? Ha? Naginawak itayan, nanang. Diyan mo, ano sino tinagusar ka na kita pinggan? Ala, inawam tanay. Nagalas akitaan no nagado ti pinggan asaan ana inawan di talababaw. Uwin, nanang. Agdalos kanto matan dito'y balay, ah? Uwin, nanang. Numalpas ka nga agwalis dito'y unag ti balay. Ikatam dagiti kurtina talabaam. Nalawag, ah, maton? Uwin, nanang. Oray dagiti punas. Labaam maton. Uwin, nanang. Lakay. Nagsapakan anagrieng? Uwin, bakay. Kababayin mo't iti pamilyam no maladawak ngagluto iti pagarmusaran. Ay, siya kun ti bumangon nga agluto iti pagarmusaran tayo. Ay, siya kon bakay. Ang mga nodamanin makunada kanyak. Siya kun kunakmet. Mapampannog ka dito'y balay datatang agtrap-trabaho. Ituloy mo ti maturog, tanay. Nariwot pa'y laeng. Apay asik at tinagluto iti kanan tayaw, Bireng. Nakaturog ka di pailang ti sadot nga asawam. Siya kun ti bimangon nga agluto iti kanen tayo. Sana si ka trabaho anak ko. Ingkaringan di nagarti ti sa una nga asawam. Ta iso ti agluto iti pagarmusaran. Bayan nyo lang ang maturog ni Maton tatang. Mabampannog mat ngagmalmalam. Anya kumangay. Ti pakapanugan na dito balay. Kat awan matiraramidan na ngagmalmalam. Anya? Ingkakitin ringan ti asawam, Bireng. Isaw ti agtrabaho. Saan kat asika? Bayaw, mataon. Apay, bayaw. Kwartaman bayaw. Ha? Di nagmulagatan iti kasta bayaw. Kwartaman kunak, tanay. Kurang jay ininom ko nga arak. Nabarbartek kan bayaw. Ang mga nudimon ka ba ilan ti aginumpay? Apay ngamin niya isurunak bayaw, ha? Ngay kamkamang kalaang, isong agtungpal ka. Ha? Ngalala, ikan na ko niti kwarta paggatang ko iti arak. Ay, awan ti kwartak, bayaw. Anya, lagi din ni bayaw. Mangdagdagi din. Kun lang awan ti kwartam. Ay, talagang awan ti kwartak, bayaw. Adda, Awan. adda. Awan, oh. Adda ko lang nay. Ay, awan, bayaw. Danugag ti rupam bayaw nay, ah. Ha? Danugag na iti rupam lukurak. Danugag on, ah. Ay, sana ka lumaban, bayaw. Sige, bayaw. Ingka pala umutang iti Teresina. Tabayadak taw. Kasta, agtungpal ka, tapno nasayat ka kata kami, bayaw. Agluto ka man iti kanak, bayaw. Ha? Ne, apaya kita anak iti kasta, bayaw. Agluto ka iti kanak kuna. Mabalin mo mutagluto no kayat mo. Ipag. Aw mutar aramidam dito yung salas. Agbuybuya kamot lang iti lalaking agtik-tiktok iti silpon mo. Apay, agreklamo ka, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinitatang tapnoong tan na ka. Sana nga agri-reklamo, ipag. Ngam awam mo talaga, tararamidam dito yung salas. Nakakayang kamo lang agtugtugaw. Oh. Anak ko ma, no nakakayangak ang nakatugaw nga agbuy-buya iti TikTok. Kurso na naksamat, bayaw. Ha? Diyak pagan ano ti kasken ka anagalas ti ayog na. Di ka pagan ano. Ola, agluto ka kit din iti kanak, bayaw. Ipulong kanto pa'y kinimanong ko. Tapakibibiyangam ti panagkayang ko ang nakatugaw. Anya?
Pananjay manugang mao bakit? Sapsapulak nga raw, taadda ko ma, pangibaunakan kwa na. Sa dino nga tan tinapanantawanan bain? Di na pa inalpas niyo pang ibabaw na kinkwada. Ha? Sadot dayjay a tao. Wan nga raw, itay pa asap sa pulag tawanan bain. Saan pa naglaba? Awan pa'y nalutaw, katnay, aldawain. Danugam man makitam dayjay a tao. Talaga kas na taramidag. Danugag, tapnog na ka. Apay, sa dinaw tinagapwam, sa daut, kan nagarte ti sa una. Di talaeng, tatang. Sa dinaw nga ditalaan. Basta di talaeng, tatang. Ay, jaski ka. Ita ka lang agawid. Awan pa'y natrabahwam dito'y balay kat malumain. Tatang? Agtrabaho ka. Tapno at damat ganas may amang pakpakan kun ka. Salbag ka. Tatang. Hanya pala tararamidam ngay. Agtrabaho ka na. Nagmalmalam nga awan tinaaramidam dito'y balay. Nanang. Ay, awan babain mo ana ikamkamang maton. Sadot ka. Ita ka lang nga sumangpat. Awan pa'y nalutaw. Nasaya at nakita ka madlangan. Bayaw, ikan nagmaniti gatang ko iti sigarilyo. Bayaw? Nagngag mo timbagan ni Walay. Ikam ka na iti gatang na iti sigarilyo na. Tatang. Bayaw, aglaba ka man tani. Nagadun timurang ko. Ha? Ay, umay kayo mo amin ng kanyak. Ay, jak amon na niya taramiday. Agtong palkan iti pangibabaunan mi ken kamaton. Anya? Eng kaagluton. No, malpas ka ngaglotaw. Yalaan nagtaw iti bunga tinyaw. Umuli ka. Ulyam di poon tinyaw. Aguro mo ta. Sakpay mo ati una ang bayaw. Ikan nagpay iti gatang ko iti arakan sigarilyo kide. Siyak pa iti una umabayaw. Inka aglabatan ni awanan ti usara. Anya? Hala, ikan na ko niti kortak, bayaw. Ay, naumakaon. Jak kayatin di daw oh. Hanya ti kinunam, maton. Naumakon iti ugali yaw. Siyak maamin iti babaw niyo. Kawang mo tararamidan niyo. Lalabas kayo mo tayo, oh. Anya. Ay, agawin ako ni lugar may. Kit kukwayo lang ta sawak. Jak kati may kamang ka na kayo, oh. Na. Naglastog ka na kamkamang. Awan babayin mo. Sigay, agsao ka pa'y tatang. Tadanugang kan. Uray lakay ka. Ako pang kay basi-basi jaroar. Kaya ko nam. Napunwa na kaun, oh. Ay kataramidom maton. Agpaisaw. Da ito yung araw. Apito ko nam yak kabaylan ti dumanaw. Abi nga dinanog mo ni tatang. May isa ka, may. At, Anay ko. Ay, huston! Anay ko. Yung danugan ni Wally, kantatang mo, baton! Huston! ay, di ka makibiyang dito yung nanang. Ay, ore, bakit ka nanang, no? Talaga nga, aglablabas ka. Lapsutan ka. Apito ko nam. Gaputan na ikam ka mga klaeng, ibaon-baon daon. Ang kwa bayaw. Di kan ibaon. Kabailak mo ti aglabano kayat ko. May isa ka, may tipag. Agpapada kayo asa daw. Agawin ako na dyan lugar, may. Diyak kaya tintang na dito yung impyerno. Anay ko, anay. Nagsakit ti danog di asawam anak ko. Basol yung matlaang tatang. Anya nga'y tinapasama kada kayo. Napunwan mo't ten ajay tao. Anak ko. Uyawin nyo pa iti panagsasauna. Ti ayog na. Ay na tatang, baliwan nyo kumaday nga ugali yo. Nasingpat mat ni maton nga asawa ka. Ay, bireng. Uray siyak tatang. Pumanawak mo't tan dito'y balay no kasta kayo. Ay, saan na anak ko? Ibagam kini mataon ta saan na pumampanaw. Agbalbaliw kami, saan kami anauyong wino nakos pagkankwana. Tatang. Hala, ingkalapdan di asawa mapumanaw. Agsingsingpat kami, basol mi matlang agpaisaw iso anak kapungtot ni mataon. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay!
Hindi gos mo samot ti bangbang lo Edgar. Papanamaya. Nag-agaram, tatang. Moment lang ayat yagaram anak ko. Haha. Amok tatang. Ibagakla ang itay labyaw iti babae pagdatunang. Sino ti Armem? Diyan nabiit pa'y anabalo tinatay di tadaya, tatang. Anya? Inkarman ni Milay aman ang ibalo. Tatang. Ay ayatek ni Milay. Iso amapan ko arman. Ay laglag. Inkakit ti asawa hindi man ang ibalon. Jackpot yun day tangay bagbagada man ang ibalaw. Naira na la siguro nasapa na tayo dagiti nakarelasyon ng tatang. Kasano no si katinatay anak ko? Ay, saan to mapasamak na itang tatang? Basta kaya't kung asawaan ni Milay abano tinatay. Ay, ayatin ka, Milay. Sika ti amin kau. Ken sika ti pitpitik ti pusaw. Nakasaganak ang mga asawa ken ka. Edgar, kaitabtabon pa iladay di guryong asawak. Diyak pa'y nakasagana iti day tangay bagbagam. Anya kumangay, Milay. Aklunin na kun kit iyawid ka mo't tinadago si Jibalay may. Ay ayatan ka, Milay. Si kalaang ti pagpitpitikan ti pusaw. Edgar, ikan na kumay ti gundaway kung agpanunot Diyak pa'y masungbatan day tangay bagbagam. Anya ngay, sinong bata na ka ni Milay abalo? Ay, damdanin atarang. Basit lang na kanitaw. Sungbatan na kun ni Milay. At di na magaman ang ibalo ni Milay, Edgar. Apay, di ka mabutang amatay. Ay, saan tatang? Sa anak amabutang amatay. Makas-asawa kaon. Kaya't kun ni asawaan ni Milay. Makamo ka. May kanam kamutin amatay no kas pangarigan. Anya lang kay dahin ni tatang. Awan ti rumbang nga pagdanagan niyaw. Siyakmat ni mga asawa. Palpalagi pan kalaeng. Ay, mangkita kalagi nit sa bali nga ayat mo no Armem. Ningarod Milay ti kayat kau, tatang. Tagadwa babalasang di tama balin mo nga Armen. Di pa'y Milay mo tinapilim. Isungarod ti kayat kong asawain. Saan mo't napintas a babae? Napintas para kanyak ni Milay, tatang. Kasla prinsesa iti panagkita. Saan mo't sexy? Siksay para kanyak, tatang. Nagdadakkel pa iti buyong nan. Kasla ada belt bag na. Gapo iti kinadakkel ti buyong na, ha? Basta siksay para kanyak ni Milay, tatang. Nagala sa babae. Ha? Nagpintas do pa ya babae ni Milay, tatang. Nagalas para kanyak. Iso amang kita ka niti sa bali. Daytay mabalin mo ngay parada iti sentro. Tatang. Ay, basta di mo nituloy nga arman ni Milay. Tanagalas a babae. Kumusta ngay, Milay? Adda ka din namnamak? Kwa? Edgar? Anya ako, Milay? Adda ka di matla namnamak? Ikan pa iti panawon kong agpanunot. Kaitaptabon pa iladay di asawak. Sige. Respetuak day tapangedeng mau. Urayak asong batam ti ayat kau, Milay. Awan tinamnamam ka ni Milay, Edgar. Ape anay bagam day tatatang. Amangan no saanan ang mapanunot ni Milay ti makiasawa. Ha? Ay, sarda nga mo ni Milay a pagdatunan, takasi kalaeng. Anya lagi din ni tatang. Ano sang angkin nakasaganak ang manguray no kaano nakasumbatan. Hingka kidyar mo ni Ingay jay daya. Sigurado asong bata na kadagos day jay. Anya? Ipaarim nyo kanyak ni Nana Inga bakbakitan. Dayjay lagin ti Armem. Ta sigurado asaan ka mapay anak ko. Agsapsapol dayjay iti magasawa kan kwa na. Ay, pakpakawan mo tatatang. Jak lagi di kayat dayjay bakit. Ni Milay ti kayat kau, ta iso ti katawunan. Ay, saklaangan ti asawa, Edgar. Adda na lawa, daga. Ha? Ay,
bakbakitan ka, nanaing ka. May asim pa ako, ano? Anya? Ay, kabailak pa'y latag sala iti Tiyatya, Edgar. Anya ti kayat yung asaway, nanaing ka. Try me. Sumrak tayo jay balay ikaw. Anya atry may asasawan? Nagsala tayo iti Tiyatya, Edgar. Nalaingak nga agiling. Anya nga giling. Ay, basta. Asawaan nakit din. Takukwam to amin ang dagiti daga. Numatayat. Anya? Ay, jak kayat ti bakit akaskin ka, nanaing ka. Jay katawag ti kayat kau. Talaga anak paggas kang agdaton kinimilay kasinsin Edgar. Wain, kasinsin ninyang. Nimilay ti kayat kong asawain. Nga oray naman ang ibalo? Saan mo tapod na? Aman ang ibalo ni Milay. Nairanran na laang dayjay. Katno adda siding iti pagayusan tilwana. Iso aman ang ibalo. Patpatyam day tang ibagbaga ti tao. Inuugma pamatay. Kaano nga'y asungbatan na ti idat-daton mo nga ayat mo kankwana kasinsin? Dandanain, kasin. Nakasaganak mo ti na mga asawa kankwana no sungbatan ng tayat kau. Amangan numarigatan ka kasinsin? Ha? Apa yan ibaga mamarigatan na kasin? Katno nabiit pa'y ana itabonday di asawa na? May mayat kay di tasya kung ti mangandingay kankwana kasin. Nala makaamu ka kasinsin. Awan ti rumbang nga pagdanagan niyaw, kasin. Sa anak to amatay, tasaan aman ang ibalaw ni Milay. Siya kung ti mga asawa kan ka, Edgar. At dadagak ang mabalin mundo at alunan. Si kamanain nanaing ka, ay, jak kayat ti bakit akasin ka. Oray no bakit akaw tanapigsak pa'y, Edgar. Kabailak pa'y ti maminuwalo araw na. Anya? Ay, talaga di ka kayat nanaing ka. Nga oray no ipakita kan ka, tinagwas na ialupok. Ay, saus. Ay, ibabam day tapaldam nana. Ay, kalubam day talupaw. Oh, anya, nakita mo ti lupok. Mabalinak pa'y, Edgar. May na, aga nakakakpay iti lima. Ay, pangasim nanaing ka. Ay, ibabam day tapaldam. Ay, di mo ipakita kanyak tilupaw. Anya tikat katawam tunay. Naghitak ti narami di tayo ni Nanay Inga. Impakita na kin katilupo na. Anya? Apa di mo tinutupan ni Nanay Inga, Edgar? Nagpintas sa bakit? Ay, jak kayat da dya bakal. Nimilay abalo ti kayat ka, tanapintas, kun katawunak. Ay na, Edgar. Di mon arapaapen ang maasawam ni Melay Abalo. Anya ti kayat mo asawain? Abay, di mo mo? Ti, anya, tunay. Di mo pa'y kaya mo, Edgar. Agsipot ka ngamin na imbaga. Di ka maawatan, tunay. Tilang may bagakan ka, di mon arman ni Melay Abalo. Amangan wag sakit tulaeng tinakam mo. Ay, nak! Imbagak mata na di mo nituloy nga arman ni Milay. Anya laki din ni tatang. Di nagkadi isuraw iti kayat kau. Ay, sar kumanatang kantiolo, Edgar. Sarda nga mong teraramidam. Apay ayalab dandang agdaton kinimilay tatang. Jak nga rod kayat, masakitan ka. Apay kumamasakitan na nga yung tatang. Di nakpapapasulan. Numasakitan kanto iti uli na anak ko. Adon adaras alinapdan ka. Angam, ipilit mo ti agaram ka ni Milay. Milay, sungbatan na kaon. Nabayagan nagdatdato na kang. Kwa, jak ngamin kayat, masakitan ka, Edgar. Anya ti kayat mo asawain, Milay. Anya nga tano ibaw ing mulaangan iti sabali a babae iti panagayat mo kanyak. Ay, jak kayat Milay. Si kalaan tay ayatag. I love you. Jak ngamin ugali ti mang pasakit iti lalaki. Apay Milay.
Ada ka din sa bali a lalaki iti biyag mo. Kwa, Ibagam ko makanyak. No, adan sa bali a lalaki iti biyag mo. Edgar, saan ko maaday tati bagam kanyak? Sa maysa. Awan mo't nagbalin na relasyon ta. Kahit, anya ko mga rodngit ibagakan kami lay. Nga adda ka din boyfriend ko ita. Sige, no day tati kayat mong ibagak. Adda ka din boyfriend mo ita? Kwa Edgar, jak paila kayat asong batan dayta. Jak namin kayat masakitan ka. Kaano nga iti kalay sa kasinsin Edgar? Anya kalay sang ibagbagam mo't kasain. Di nakpaymatla sinong batan ni Milay. Kalay sa datatang mo, ti kayat ko asawan. Anya kalay sa datatang ko sasawam kasain. Ha? Ay ikwa, lipata mo di imbagakan ka kasinsin. Nagkapoy kalakit din aya nga agsipot. Anya nga agsipot a sasawam. Ay san arumbang asyak ti pakaamwam iti amin kasinsin. Ay di ka maawatan kasin inyang. Asino kumangit ti kasar ni tatang ket awan mo't girlfriend na. An mo dagita sabong. Isagot ko kin ni Milay tatang. Anya? Barang dagito'y asabang, ti mamagtig na iti puso ni Milay. Sayang lang ti kwarta pinanggatang mo kadagita. Ay, sana sayang tatang. Para kin ni Milay dito asabang. Basta sayang dagita sabong. Sana sayang ko nakmagtatang. Sigurado magustuhan dito ni Milay. Sana magustuhan dayta ni Milay. Apay anak ko naman sana magustuhan ni Milay dagito asabang tatang. Sana kayat ti sabong. Ha? Kasanaw, ti panakaamuyo asana kayat ni Milay ti sabang. Ha? Kwa. Basta, lipate mo tinaybagak, anak ko. Di na kun pagdatunan, Edgar. Apay ko maasahan Milay. Ay ayatan ka. Si kalaang ti babae ngay ayatak. Edgar, Alan Milay. Sungbatan na kaon. Dadakulan dagiti baboy ko pagkasarantan no bilang lang. jak kayat masakitan ka. Talaga nga awanan tinamnama. Anya namnama Milay. Kwa, jak kayat masakitan ka, Edgar. Milay, pangaasimon ata sungbatan na kaon. I love you very very much. Mapaanak man kit di dita balay da Milay. Magustuhan na laki di ito ginatang ko akaw sa parakan ko na. Ha? Nimot tatang, di aday ti sangot ti balay da Milay. Anya ngay tararamidin na dita. Ha? Naglukat tiri daw. Kat ni Milay ti rimwar. Ha? Inagkan ni tatang ni Milay. Anya ti kay ta sa hunday daw. Ay sana papalain. Ay, asit gag ida. Anya ti kay ta sa hunday ito'y tatang. Milay. Kwa. Girlfriend ko ni Milay, anak ko. Anya? Dayta tipod no, Edgar. Nabayagan na kayan ayat ko ni Milay. Edgar, boyfriend ko ni tatang mo. Kasano na pasamak na ita, Milay? Sakbaya nagdaton ka kunkwa na. Sinong batan na ko ni Milay? Dayta tipod no, Edgar. Anya? Kay tabtabon pa ila di asawa na kahit inaklon na ko na dagos. Dayta tipod no. Paya di yung bagbaga dagos kanya ngay day tahoy tatang. Adon adaras alinapdan ka. Hangam di ka matdomdom ngeg. Jakmat kayat masakitan ka. Isu ajak ibagbagakan ka boyfriend ko ni tatang mo. Anya? Kay kayat ko ngamin tila kay Edgar. Nasiglat ngamin ni tatang mo. Anya? Sapay makasasawa kong tatang. Ay, di ka grungab. Makasasawa ka talagang tatang. Ni Milay ti kayat kong asawain. Ngam si kamot ng tinakauna. Ay, mangkita ka lagan iti sa bali a babae. Win! Talaga kasta taramidog tatang. Ay, mangkita ako niti sa bali a babay. Nilangin na naing katasawaay. Nyore pakitay. Tinapatay. Mag-asawa ka. Anya,
Wala pabagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Kag-grocery akon, Miling, bakit? Nay, nagadumat ti ginatgatang Mount Fernan. Inggatang mun samot amin ng tisweldaw. Nanyalakit din ni bakit? Una natin pang kusina, kunada nga road. Sa bagay. May mayatan ti kastoy. Tapnosan kan nga agparikot amapan gumatang di ta tersena. At least, adadagos lutuem, wano pangalami ti Ricardo. Sa bagay. Ay, lutuem man kit DJ Bangos. Tani, mabisina kaon. Agguruunan ti unag ti tiyan kaw, Miling. Nay, simre kaklatan bayaw. Nakalukat mo't nga mintiri daw yaw. Ayos lang, bayaw Jimmy. Ne. Ay, madama kayo mo't gayam amang mangan bayaw. Anyat ibagam ayama nung Jimmy. Umayak ko dumawat iti sibuyas yaw. Kahit mo asawan, di ka pa'y nakaluto iti pangaldawan nyo, bayaw? Ay, saan pa'y nga road bayaw? Iso nga umayak dumawat iti pagrikadaw. Diyak pa yun, maanusan tibisin kaw. Kasla, naimas da ita, sidsidayin nyo Ay kat dito'y kan balay amangan ama nung Jimmy. Ay, sige man nga road, Miling. Ay, mabisina ka talagan. Ay, makaulaw ti mabisinan. Si kamat gayam kasing sin Norma. Wan kasinsin, Miling. Ada ko maibagakan ka. Anya day ta kasinsin. Ada sinyaw? Ay kat ada Apay ti asin. Dumawatak man kasinsin. Naibusan kami iti asin. Aldawan, ngamjak pa ilan nakaluto. Sige, umunag ka pa'y. Kainak mangala iti asin, iti kusina may. Ay, agyaman na kasinsin, Miling. At dapay matlagayam na bati asidaan nyo dito lamisaan kasinsin, Miling? Wan kasinsin Norma. Linutok itay agsapa. Ngam saan mat anagarmusar ni Fernan. Tagap apura. Kasla na imas kasinsin. Hatdog ken itlog matlaang dayta kasinsin. Mabalin ka naglaangan kasinsin, Miling. Mabisina kun kaut. Ay katuan na kasinsin Norma. Kanum nga rudan dayta adda di talamisaan. Ay, anyamot taon apa nagbiag ti kastaw. Ni, apa yan ikit? Kasla aburido ka. Ay, aburido ak talaga, Miling ka anakan. Apay aya ikit. Ay, kasanaw, awan pa'y amin ije balay me. Awan bagas, awan sidaan, ultimo pagrikadaw, awan. Anya, awan lang aruden ti bagas ken sidaan. Awan pa'y asawa. Anya, ay, pabuludan nakman pa'y lang iti bagas, Miling. Awan talaga ti maisaang kaw. Ay katuan aikit. No adda sidaan yaw. Padawatan naklatan. Manumot lati kanagngay kaanakan. Unikit. Adda pa'y mat nabati asidaan may ije balay. Ay agyaman kaanakan, Miling. Ay, asawa laangan ti kurang. Ay sus. Daytan ti jak maipaay ikit. Awan ti maipadawat ko nga asawa. Nay, si kagayam tatang. Way, dadakaw. Kuna nawawan tao diti balay yata nakaululi mo nga main. Adaak itay ijay kusina nga glutluto, tatang. Anya luluto maya. Pangaldawan mi kin ni Fernan, tatang. Ay, apag isaw ti yung may kaw. Umaya mamakipagan tanay. Awan iluto kiji balay. Ala, sumrek kayo nga rudan, tatang. Mangmangan mat ni tatang dito'y balay, Miling. May nakipangan taawan ka no ti iluto na ije balayda. Kastaya, bakit? Wan, Fernan. Sumarunutan tumutan amangan. Inuray ka pa'y ngamin asumangpal. Sige, bakit? Sumarunuta nga rudan amangan. Tani, mabisina kaon.
nagawid din ni tatang itay nalpas anangan. Datamot ng timangan. Awan mat si daan tamiling. Anya nga awan kat. Ha? Ay sus. Awan mo't nabatin asidaan ta. Inibus mo't amin ni tatang di adobo amanaw. Ay, maulawak miling. Datan tinaibusan iti si daan. Ay, nagrawat mo't ni tatang. Tulang laangan tinagbati iti lamisan. Inalunos nan jay si daan. Anya lakit din ni tatang. Di man lang ang ibati iti sidaan ta. Mala, mabit lang tagluto ak iti sabali a sidaan ta. Saanan? Maladaw akong ngagsubli iti trabaho kung nagluto ka pa'y. Agbusugak langan iti danom. Sino day tamaladaga, miling? Anak ni Kasinsin Norma. Imbati na kanya, tadabiit na panan na. Anya? Na magsangsangit mat. Un nga rod. Nalipatan ni Kasinsin Norma tinangibati iti gatas na. Ay, di mo kunaan asikatimang padede. Kapilitan nin alakay. Mala, ingka gumatang iti mamador ken gatas na. Tapno sumardeng nga agsangsangit. Anya? Sangsangpit ko laang. Ibaon nakamapan gumatang iti gatas ken mamador. Ano sa mun alakay? Kaanakakmat daytaw. Kaasimot nga agsangsangit. Wanan, mapanakon. Nga uray nabambannog akon. Alagi ka ka din agong ungut. Agan anos ka kaday lakay. Agbuy-buya matlatan iti TV ni Bayaw Jimmy, miling. Di na ka din malagip ti agawid. Nadadael ka nung aming JTV da. Iso adito'y balay ti pagbuyaan na iti pelikula. Wana, ngam kuryente, bakit? Kagudwat aldawon nga agbuy-buya. Sapay nakangato dagiti saka na iti sofa. Ala, bay amlatan Fernan. Mabainak met amang papanaw kankwana. Takabsat ko ka ngaraw. Miling! Miling! Apay manaw? Agtimpla ka man iti Diyos, kaya't ko tagmerienda. Ay, uwan manaw. Ay, agpatimpla pa yan iti Diyos. Ala, bay amlatan. Agawid tumit lano madamdama. Umay ko alaan ti anak ko, kasinsin mileng. Nakaturog ijay si Ledmi. Takalkalpas na anagdede kasinsin. Kasta ka di, kasinsin mileng? Kat, kumusta nga iti panagsapol mo iti trabaho mo kasinsin? Negative, kasinsin. Nagrigat agsapol iti trabaho. Isaap parikot ko manan ti kanan mi. Anya? Pabuludan nakpa iti bagas kan pagrikado kasinsin mileng. Awan talaga. Ay, una yun aya. Sige kasinsin Norma. Mabiit lang ang tainak isagana jay bagas abulbuludam. Kastamot ng dagiti pagrikado. Adda sabon mo apaglaba, milaing. Ay, adda ang ikit, apay aya. Ay, awan nga rod usarat ng aglaba. Naurnungan akong itimurang kaanakan. Ha? Ay, padawatan nakman pailaang kaanakan. So kataktaw no adan paggatang ko iti sabawn. Ay, sige ikit. Mabit lang ang tenak mangala iti sabawn. Ay, mabit lang ang milaing. Ay, buludak matan aji batsayaw tanay. Ado jay labaak amurang kao. Ay, uwan ikit. Kan buludak pa'y gayam jay timba. Tapagsakdok iti danom apaglabak. Nausar ko nga min amay dagiti timbak. Ne, adda kamit gayam dito'y balay tatang. Wen mileng, simbre kaklatan na tanakalo ka mitiri daw yaw. Napanamaya. Napan ko imbalay-bay jeli na baak tatang. Imalatiw kayo mat. Umaya makipanganan kaw. Awan ka nag-iji balay may. Ha? Sinda kong di nabati asida inyo di kusina. Anya, nangan kayon tatang? Nalpasin na. Inawam tulatan dyan ng anak. Anya? Ay, adapay gayam insupot ko asidaan. Taka nagtaw no madamdama iji balay. Anya? Nakaon. Tanay makaturturog ako na nalpas anangan. Naglutluto ka pailaan, miling. Kunak man no addan masangpatak amakan. Imay ni tatang. Kat sinda naman ng amin asidaan ta ko ma. Anya?
At dapay insupot na asidaan ta. Kaninanto kano ijay balay da. Anya? Ay na, pasensya kan lakay. Jakmat namnamaan nga inibus amin ni tatang ti sidaan. Ay, maulawak miling. Naibus man nga rudan ti sidaan. Impagarup ni tatang atid na talaang ginabati asidaan. Iso nga inibus namin. Anya lakit din ti kastoy pa nagbiyagan. Dito'y matan balay ti pagbagasan da. Fernan lakay. Anya't pagkitkitaan da dito'y balay. Grocery store. Nagkatangak man na ni ti abastuta, miling. Apag isulakay, maibusan ti abastuta. Lutuan man kiti day talunggan isa, etan mabisina kaon. Mabiit lang nga raw, ta isaganak ti paglutwak. Bayaw Fernan, simre kaklatang ta nakalokat materi daw yaw. Apay ka di manong Jimmy? Ay, kwa, nangal daw kayo kadain? Ay isan pa'y agluto akpay lang manong. Ay, ala, apura taglutaw tanay. Mabisina kaon. Ha? Agit daak biit iji sufayaw bayaw Fernan. Ringen daktulangan no nakaluto kayon. Ay. Kunamatlan asino amang ibabaon kadatan. Kasla isumatan ti bumalay. Ay na, pasensya amlatan ni manong kulakay. Ipaspasig na ti bagina, gaputakabsat kukit nga raw. Apay nga man dagiti timbakan batya, miling. Saan pa'y nga insubli ni ikit-itang? Anya? Agraman timbakan batya. Buludan da pa yan. Datan ti mapukawan. Lakay. Anya nga iti usarak. Laba ko matipantalon ko. Ay na, bayam. Inakalaan iji balay da ikit. Anya lakit din aya. No kasapulan dagiti timbakan batya, awan. Maulawak at talagan. Milay, apa yan? Nagaduda mat nandito yung nagtibalay. Adag sa sangit nga ubing, adag buybuya iti TV, adamang mangan. Kasano, umay makibuya iti TV ni Manong Jimmy. Umay mat makipangan ni Tatang. Umay mat makimerienda ni Ikit-Itang. Imbati mat kanyak ni Kasinsin Norma ti anak nga. Ay, maumakon miling. Agungat ang katalagan. Anya? Di na pala ibagang ang punak amin ida. Total, dito yung matlabalay amin ng ti pangalalaan da iti kaninda. Lakay. Awanan ti ipakan ko kadakwada miling. Papanawam ida, no di mo kaya't asak ti pumanaw. Anya? Ay, nauma ka talagaan, miling. Ay na, di ka ang sangit Fernan. Dita kayo! Alaan nyo amin nagargarat yaw, katumyan kayo dito yung balay may. Kat siya akong ti pumanaw. Ay, pakawanan da kami, Fernan. Suray. Ay, pasensya kan, Fernan. Sore bayaw. Di kan pumampanaw, pangaasim. Sana ka naimot, nga maglablabas kayo matan. Dito yung amin ang balay ti pangalaan nyo iti kanan nyo. Sana kabaknang, tapno mapakan kayo amin. Agtrabaho kayo, tapno adda kanan nyo. Wen, bayaw. Uray no kakabagyan na kayo ni Miling. Amo yung kumamot ti agbain. Diyak matpidpidutan ti ipakpakan ko kada kayo Maibusan kami mat. Numakan, nagalisto kayo. No trabaho, awan kayo. San anasaya at detang ugali Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Agdadawat, akakabagyan! Dito'y drama tayo, Anyalaki Din! Insurat ni Isagani Bolyeser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki Din! Agrubuat ako, dodong lakay. Sa dino ti papanam, Juan, bakit? Saan ka di nga imbagakan ka nga agpalingki kami kani kumarik Miriam ita? Agpalingki ka lang, ngam kasta ti bag mo. Wan ata ito
itugot ko amin akwarta kan pasbuk ta, lakay. Agraman ATM ta, itugot ko matan. Anya? Ayan niya kalakit din aya, lakay. Di ka madanagan, ta saan ko matagastusan amin. Itugot ko lang, matijay ili. Day takid ba kay? Saan mo nga usaran? Hanggang masapol nga itugot mo pailaan. Basta, itugot ko dagitoy. Tapno at damot at ikargak iti shoulder bag ko. Kasano no madukutan kay Gilay? Awan pagdanagam, lakay. Saan to na mapasamak day ta? Imposible, amadukutan na! Ada ako, Mari Miriam. Pasensya kan ano, itaklaang. May isa nga orasan nga agur-urayak dito yung marijuana. Pasensya kan, Amare. Ay, nagadong kami ti salsaludsodan ni Dudong. Siyaklaan nga ati mang bayad iti platim. Tapno makabawi akan ka, Mare. Adda ka di kwartang marijuana? Anya kalaki din ay, Amare. Siyak pa iti kunam. Sana ka maawanan iti kwarta? Oh, kita am tilinaon ti bag ko, Mare. Aday ta, Wow! Pasbaw kan ATM matilinaon ti bag mga marijuana. Awan, pasbuk kan ATM mi kanila kay ko, ti makit-kita, Mare. Dakkel siguro ti savings yung anya, maray. Ay, katuan na, Mare. Ay, dakkel at talaga ti savings mi kanila kay ko, ijibang ko. Asidagtan iti palingkay, marijuana. Ado ka di tigatangam? Ngun, Mare. Abastum iti dua alawas ti gatanga kita. Agawaan tangarod ti magna. Tapno makaawit na sa pamaray. Magandang araw po sa inyo. Ako si Rendel. May ilan po sana akong itatanong sa inyo kung okay lang. Kailangan ko po kasi ito sa aming survey. Anya ti imbaga na, maray. Yakmat na awatan. Adalaan ka nung saludsudin na kadata, Mare. Agsurbi ka nung mat. Survey? Wan. Uy, agtal na ka pa'y Tasyak ti makisarita kun kwa na. Sana bali. Taamok mo ti agsao iti Tagalog. Ano po ang itatanong nila, sir? Nagsasagawa kasi ako ng survey tungkol sa financial literacy, ma'am. Itatanong ko po sana kung may bank account po ba kayo o nagsisavings po ba kayo. Ay, opo, sir. Sa totoo lang, dala ko po ang aming passbook at ATM na magpapatunay na may savings kami. Saglit po ha. Kunin ko mula sa aking bag, sir. Pero war mo mat nga agpayson ti pasbook kan ATM yung maray. Una yan, Mari Miriam. Sumurot ka pa'y kanya. Tagsarita tala ang biing. Amam ka di day tao, marijuana? Saan, Mari? Yung magsurvila ang kanumot. Iso adin ako malapdan. Una, ngam kita man tila na maray. Agrup-pro pa mo't nga scammer. Anya nga itamo tayo. Ang mga numudos na lang day ta. Si kakit dimot, Mari. Saan mo't siguro? Kita lang amaray. Narigatang. Uy, ang mga no ibagbagam laang day ta. Gaputa awanti. Ay na, marijuana. San arumbang ay palastong mo ti ATM kan pasbook yu iti asawam. Kasano nga raw, no paginteresan ti scammer da kita. Anya kalakit din aya, Mare. Kontra ang laamin nga aramida. Madanaganak lang para kan kamaray. Narigat ti ma-scam. Siya kundi makamo iti bagik, Mare. Di nakpakadanagan. No kayat mo ay kat kumunakan nga agpalingke. Di na kun pakibyangan pa. Rendel, pasensya ka na sa kaibigan ko, ha? Hindi kasi yun nakakaintindi ng Tagalog, eh. At saka, wala siyang passbook at ATM. At saka, hindi niya masagot ang mga itatanong mo sa kanya. Okay lang po, Ma'am Juana. Saan na ulit tayo, sir? Dala ninyo ang inyong passbook at ATM? Tama po ba yon? Oo, sir. Ito, oh. Ay, wow! Pwede po bang makita at mahawakan ang inyong passbook at ATM card, Ma'am Juana? Bakit naman hindi, sir? Maraming salamat po. Ay, malaki-laki na rin palang savings ninyo, ma'am. Oo, sir. Kaya, makita yung dakkel at talaga ti savings may, sir. Nay, si kamot ti lumabas iti paraangan nay, Miriam.
Nagapuwa ki palingkay, Auntie Rosay. Ni Juan na ngay, saan ka di ang nagkuyog kayo ang nagpailay? Wang, nagkuyog kamay. Ngam nagpa-interview pa yung amin ti anak yaw, antay. Interview? Unang tay, adda nga min tinasalaw mi ijay dalan nga agsursurbay. Ngam, kasla scammer mo day jay. Jak man amukin ni Marijuana, antay. Ipalastog na magdagiti ATM, kan pasbook dakin nila kay na. Anya, day tatipod no, antay. Di namot ngamin kaya't apanawan mi day di arendel nga agropro pa nga scammer. Ay, anya lakit din day di ahwan na aya. Kaslasan mo ngagpampanunaw. Wala bakit? Adakon. San pa ang naghawid ti asawa do daw nga nakaw? No saan pa yan nagawid? Sa dino ngay nga tati ayan na nanang. Adda ka no kinasarita na ijay ilay anakaw. No husto atin ang ikaw. Adda nang sorbay kan kwa na. Ay, sa paintugot na ti passbook kon itim na. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Ay na, pasensya amon ti anak kaw dudong. Hindi pa'y mo't nga ibagbagak. Asaan unay nga agpalastog. Kaslaawan mo timang mangag na. Kasanulangan no. No anya dudong. Ay, amangan mo no matumpungan na ti scammer. Kat itin na ti passbook kon ATM card may. Ay, nasken na makasaritak ti asawa. Nasken nga agsarita kami kani Juana. Apay narabyan ka Juana. Di mo pa'y sungsung-batan dagiti awag ko. Nakapsot ti signal ko itay. Apay aya dudong. Sa dino tinangikargam iti passbook kon ATM card ta bakit? Anya kalakit din aya. Katagda dito bag ko Ay, kunak lakid din. No anya? Kunak ano yung palastog mo manan wano amang ano yung paiggamukit diti sa balay. Ay saan mo ta? Inpakitak laang iti nagsorbi kanyak itay. Anya? Inpakitak laang mo? Saan namot nga inala? Ay, nawa na bakit? Apay nga impakitang pailaan. Kas ko nakitayon, kinita na laang mo. Kas tao na iti bilib na kadata, idi nakita na adakkel ti ornong ta dudong. Ay, Jack, amukin ka bakit? Kaano pa yan nagrugi ti uyak ni Nanang, Juana? Idi pa'y napalabas alawas Anya nga tano'y pa-check up mo. Kisa yan pa lang ti savings ta. Tapno da pagpa-check up ni Nanang. Sigurado ka Anya laki din aya, Juana, bakit? Okay lang kanya ta ni Nanang mo ti mangusar. Ay na, agyaman ako na dudong. Awan na nyaman na bakit? Agsagana ka nga roday, taing kag-withdraw. Nas ka na makagatang kayo ti agas ni Nanang. Tamang ano, kumaro ti rikrik na. Abay ngay, awan mo tin maiwithdraw iti ATM mi kanila kay ko. Ni, zero balance mo tan. Ay, saan ka kadipay anak ka pag-withdraw ko na anak ka? Ay, itay tapay anak ka takder ditaw. Sapay nakapudpudaw. Ay. Mabit laang nanang. Maminsan pa'y, ang mga nagkamaliak laang dito ATM machine. Imposible na ibus ti savings mi. Kat sa anak mo't anag-withdraw, iti napalabas sa lawas. Uray ni Dodong. Saan mo't anag-withdraw? Ay, Juan na anak ka. Okay ka kanilaan. Owen. Okay aklaang nanang. Nadadahol sa mo tinday ti ang machine. No awan ti ma-withdraw ta. Okay lang kanya kanak ka. Hala, agawin ka lang. Close mo ti clinic ita. Mabit lang nanang. Last day to yun. Sa anak pa'y ang makapag-withdraw. Agsubli talangan iji balay. Kunak na yung pa-check up mo ni Nanang. Adda parikot, Dodong lakay. Anya ti parikot. Zero balance mo ti savings ta. Awanan maiwithdraw. Kasano nga awan kat no? Kay bang-bangkok lang ti bayad ti natang itinapalabas alawas. Awan nga roden, Dodong. Anya lakit din aya bakit? Makapadanag kamay. Amang ano nagkamali ka laang. Nakita nga rod. Zero balance. Mutoy man, tasyak ti mangipadas. Inulit-ulit ko pa'y. Yung talaga nga awan. Agpudno ka man kanyak bakit? Asino ti nagsurbikin ka, hindi nagpaili kayo ni Mari Miriam. Nirindel lakay. Impaigam mo ka di kan kuha na ti ATM ta?
Sa dino nga ron tinapanan ti urnong ta. Apay ngay asyak ti pagsaludsudam. Jakmot nga rudam mo. Para magkalaunay. Iso akasta tinapasamak. Di kag pabaso lakas ta. Tawan ti ammok. Kasano no scammer gayam ti ko naman nagsorbikan ka. Ket iso tinang withdraw iti urnong ta. Ay, saan mo't siguro, lakay? Ay di kagsaw iti kasta. Tawan sa bali ang makaamoy iti password dayta ATM mo. No di laang data. Ket no imbagam ti password dayta ATM ta iti nag-interview ken ka. Ay na, jak amuken kan. Uto-uto kan to mga men. Ay nga ginadamag ka. Ana-scam ka kanaw, marijuana. Jak nga rudam mo, mare. Awan mo't ten karga ti savings account mi. Ay sus, amangan mo't no adda sa bali anang withdraw. Naglaing damot unay no kasta, mare. Adda kanyak ti ATM card mi. Ngam, nakapag-withdraw dalat ta? Awan ti ATM ka. Ngam kas mabuyak kun mangagko iti nyaws. Posible ama-withdraw ti sa bali a tao ti kwartayaw, maray. Kasano ko ma? Malagip maw, idi adda tinasalaw ta nga agsursurbay ijay ilay. Anya kalaki din aya, mare. Anya kumamo ti connection na dayjay iti ornong mi ama pupukaw. Ay sus, amangan might no adda na dakamat mo kenkwa na a private information maw. Ket iso ti inusar na, iso an na withdraw nan ti kwartayo, maray. Kasano ngayon dayta. Awanan ti urnong ta. Pasensya kan, dudong, lakay. Mano a kwarta tinapukaw gapo iti kasta nga aramid mo. Swildok dayja iti mano a bulan. Ita impaiskam mo. Jak mo't amo akas jagayam ti plano ni Rendel. Kunak ano sorfi laang dayjay, lakay. Ti ibagam kidde. Para magken uto-uto ka ngamin. Nilakay mo't. Nilakay mo. Sige man. Kasano ang maisublim tinapukaw a kwartata? Makisarita akit ti bangko. Panagkunam ket nalakalaang dayta? Ay, napasensya ka na talaga. Jak pulos amo nga dagayam ti kakasta amutos. Damag ko ang naglukat ka iti baro a savings account, dudong, lakay. Pudno dayta. Ngam saan kon nga ipaigam ken ka ti ATM card. Narigatan. Ang mga no ipaiskam munto manen. Tinagrigrigatak. Saan itaan, lakay? Ay, nakapagdesisyon ako, Juana. Saan kumamot akastaa? Among bakit? Dakkel agatan tinapukaw gapo iti kastang ugalim. Agasem ngay. Tamapan mo gayam ipalpalastog ti maipapan iti urnong ta ijibang ko. Wan, lakay. Talaga nagbalbaliw akon. Ay, pasensya kan. Ngam siya akong ti mangidulin iti passbook kun ATM card ta. Ketsi ka. Sa pulam no sa dino ti ayan dayja arindel. Tapno isubli na ti kwarta tinakaw na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insura ni Atara Maray, isagsagot ka na kayo, ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, parang tarabay.